Changsate ia somaiko man·engani gimin anga Isolko mitelna gita namen kusi ong·bea. Aro na·simang sakantikoba ia angni sermonona Jisu Kristoni bimungo rimchaksoa. Da·alo angni ra·baenggipa sermonde maini gimin anga gital bilsiko nikna man·aha. Maini gimin anga gital bilsiko nikna gita man·aha. Iani gimin anga da·salo ra·bana gita namen kusi ong·bea. Ripengrang, da·o an·chingni gital bilsiko nikna man·aniara maini gimin? Angni namani giminma, angni maiaba gunko Isol nikahani giminma? Maini gimin anga ia gital bilsiko nikna gita man·aha? Ian an·ching sakantini chanchina nanggipa ong·a. Aro nipilate an·tangtangni kamrangko nipilate angara maidakgipa obostano, maidakgipa janggi tanganio tangahachim, iarangko nipilate an·ching an·tangtangko da·alo Gitel Jisu Kristoona re·baani ong·a. Maini gimin anga da·alo janggi tangkuenga? Angni ka·sabegipa ripeng, angni ka·sabegipa maharirang, a·gilsakko wate re·angaha. Indakgipa obostano ong·engoba da·alo angade ia gital bilsiko nikna gita man·aha. Maini a·sel? Ma angni namgija dakanion angko namgija dakangaichina ine miksongean ia gital bilsiko on·dapahama? Ma angni janggi tanganio namjabegipa kamko ka·genchim ong·oba, angni janggi tanganio anga namjagenchim ong·oba, angko mikkangchi dingtange janggi tangchina gitasa Isolara ua salko on·dapahama? Iani gimin an·ching sakantian chanchi niatna gita nanga. Ripengrang, ia gital bilsiko nikna sikgipa bang·an gnangchim. Aro bang·a manderangan ia gital bilsiko nikna gita tarisamsoachim. Saobarangde ia gital bilsiko nikna gita kusi ong·e cha·e ringe nichaksona gita tariachim. Indiba mai ong·a? Chanchiate nibo. Manderang gital bilsiko niksona kusi ong·bee ringaha, cha·aha. Manderang gital bilsiko niksona kusi ong·e garirango roaha. Aro garirangko salmikmike dingtang dingtang an·senggipa biaprangchi re·e mingna roaha. Indakmitingon uamangna rang·gitik a·sel ong·anichi uamang an·tangtangni janggirangko gimatna gita nangaha. Saobarangde ia gital bilsiko nikna skangan accident ong·e janggi galangaha. Saobarangara kusi ong·e cha·e ringe cha·prete mingna sianggiparangba dongaha. Saobarangara kusi ong·e ua salko nichaksona gita kusi ong·beahachim. Indiba uamang rang·gitik be·enni an·senggijaniko man·e sagitdike sianggiparangba gnang. Aro saobarangara hospitalrango saknaako man·e da·alo dongenggiparang gnang. Indiba indakgipa obostan ong·engmiting somaio anga maini gimin an·sengbaljoke dongna gita man·aha? Maini gimin anga da·alo ia gital bilsio janggi tangna gita man·aha? Ian Isolni an·chingna ka·sae on·ani ong·a. Isolni on·dapgipa sal aro somai uara an·chingna ong·a. Na·simang Noani chasongoniko nibo. Noani chasongkoara indita namjabegipa chasong inemna Isol aganaha. Indiba maini gimin uamangna bilsi 120-ko on·dapaha? Ma uamangko apsan namgija kamkon ka·angaichina ine mingnasa ia bilsi 120-koara on·dapama? Indake ong·jachim. Bilsi 120-ko uamangna on·dapanian uamangni janggi tanganio dingtange an·pile namgija kamoni re·bapilchina gita Isolni on·dapgimin bilsi 120-sa ong·achim. Indiba mai ong·a, manderangna Isolara iano an·chingna mikrakataniko indake on·a. A·bachenga odhai 6-ni pod 3-on indake sea. Unon Jehoba inaha, angni Gisik mande baksa jringjrotna jegrikjawa. Maina ua be·enan, indiba uni sal 120 bilside ong·gen. Indake bilsi 120-nade Isolara Noani chasongoba somaiko on·dapahachim. Indiba Noani uamangna mikrakatani kattarangko aganahon, manderangara etale rogipa gita dakesa chanchiaha. Etale rogipa gitasa chanchiaha. Uamang Noani skianirangna ka·dingstekna chonnikna gitasa a·bachengaha. Batesa uamang Isolni 120 bilsi on·dapgipako aro uamangara Isolko kal·stapesa, kal·stekesa sal aro somaiko re·ataha. Apsan daken da·aloba ripengrang, an·chingna ia gital bilsiko on·dapanian nang·ni aro angni janggi tanganio chu·onggijaniko Isolara nikkuenga. Nang·ni aro angni janggi tanganio namdapatna nanganikoba Isolara an·chingna on·kuenga. Uni giminsa da·alo ia gital bilsiko an·chingna on·aha. Nang·ni namgija dakahani gimin namgija dakangaichina ong·ja. Ba nang·ni namako dakahani gimin nang·na ia somoiko on·dapenga ong·ja. Indiba nang·na aro angna ka·sae ia sal aro somoiko Isol an·chingna on·dapaha. Uni gimin mai rongpile an·chingara mitelna gita nanga. Nang·ni ripengrang hospital-o dongoba, nang·ni ripengrang a·gilsakko watangahaoba, indiba da·alo na·ade aro angade janggi tangna gita man·kuenga. Uni gimin Isol gride an·chingara mamungnaba choligipa ong·jahachim. Isolsa an·ching sakantikon chasongni chasongna rakkibaenga. Uasa a·ako chiako chiko dake an·chingko da·alona kinggipa rakkienga. Na·simang Gitrang 90-ko poraigenchim ong·ode iano indake nikna gita man·gen. Gitel pilak chasongrango na·an chingni dongram ong·aha. A·brirangko bana skang ba na·a a·a aro a·gilsakko ong·atna skangon chong·motan jringjrotoni jringjrotona kingking na·an Isol ong·a. Iako ue Moseni gito iako indake janapengachim. Chasongni chasongna Gitel Isolan an·chingni katnapram dongram, an·chingko rakkigipa ong·baaha. A·ako chiko dakna skangan ua Isol ong·e, an·chingni Isol ong·e dongaha. Uni gimin iano pod 3-o dake aganangenga. Na·a mandeko a·dimo pil·ata aro aganenna, pil·angbo na·simang manderangni dedrang. Maina nang·ni nikanio bilsi 1000 re·anggimin mejal sal gitasa aro walni proholsa gitasa ong·a. Pod 5. Mripgipa bimachi gita na·a uamangko ra·anga. Tusia gita uamang ong·a, pringo uamang chadogipa sam gita ong·a. Pringo ua sila aro chadoa, an·tamo uko rata aro ua sekrepa. Isolni jakode an·chingara bilsi 1000-ba salsa gitasan, walsa gitasan ong·aia. Isol an·chingko ra·angaha ong·ode, an·chingara da·o chadoe, da·o bibal bale, an·tamo sekrepa gita, da·o guri dine, intangon gimanggipa gita an·chingni janggide ong·ana. An·chingni janggide chon·diksasan ong·aia, dikdiksasan ong·aia. Indakmitingon an·chingni dikdiksa janggi tangmiting somoion an·chingara Isolko mitelna gita gualna gita nangja. Basakobade an·ching dake chanchia. O, da·a salba, da·a salgitan knal salba ong·aigen, aro unabate namanggen, ine an·ching chanchinaba gnang. Ue an·ching hai badingna, hai lapna, hai an·chingara kakketgijani kamko ka·na, ine nang·ni gisiko na·a chanchiangkunaba gnang. An·chingna Jakob odhai 4-ni pod 13 aro 14 indake sea. Da·o imo na·simang da·alba knal chinga ua songjinmaona re·anggen, aro uano bilsi 1-na donggen, aro badinggen, aro man·dapgen ine ingiparang. Indiba na·simang knalniko uija, na·simangni janggi maia, maina na·simang dikdiksana nike gimagipa guri. Iano aganea, oe, anga bilsi 1-na donggen, anga indike dakgen, indike dakgen, anga lapgen, badinggen, anga indike kakketgijani kamko ka·e, anga chimonggen, ine na·a gisiko chanchinaba gnang. Indiba skanggipa chanchianide, nang·ni janggi, angni janggi mai ong·gen, iako chanchina gita nanga. Isolni jakosa an·chingni janggide tange dongenga. Tange dongenga. Oe, Isolni jakode an·chingara mamungnan gamchatjahachim. Indiba da·alo Isol an·ching sakantinan ka·sae an·chingko rakkikuenga. Janggi tangna gita on·kuenga. Indakmitingo an·chingni dikdiksa janggi tanggipa an·chingni janggiko an·chingara simsakjaode, an·chingara bon·kamaode gimatna sienga. Oe, manderang ka·siteknaba gnang, manderang chonniknaba donga, manderang rokom rokom agane ronaba gnang. Indiba an·chingna Baibelo indake agana, na·simang 2 Pitor odhai 3-ni pod 3 aro pod 4-ko nibo, iano indake sea. Iako uichengbo, bon·kaman salrango ka·dingstekgiparang aro an·tangtangni skarangko ja·rike ka·dingstekgipaming indine re·bagen. Uni re·baani ku·rachakani bao, maina pagitchamrang tusian taltal pilakan dakani a·bachengan taltal gitan dongenga. Oe, kakketgijagipa manderangde indakesa agane cholete ronasa a·bachengenga. Baosa, bilsi gitalba apsan, bilsi gitchamba apsan, bilsi gitaloba sal nabaenga, sal napaenga. Bilsi gitchamba ian apsan, sal nabaenga, napangaha. Indakeno ong·aigen, a·gilsakde bon·jawa, ine na·aba haida chanchinaba gnang. Indiba ian gisik ra·bo, Isolni nang·na aro angna ka·sae on·dapgipasa ong·a. An·chingara Isoloni bachi katgen. Isolni jakoni an·chingara bano an·tangtangko donnugen. Isol an·chingko rakkijagenchim ong·a ong·ode, Isolan an·chingna ka·sae simsakjagenchim ong·a ong·ode, an·chingde gimaigenokchim. Na·simang Gitrang 139-ni pod 7-oni pod 14-ona kingking nigenchim ong·ode iano indake nikna gita man·gen. Nang·ni gisikoni anga bachi re·anggen, ba nang·ni mikkangoni anga bachi katgen. Anga salgichi gakatoba uano na·a donga. A·ningo angni tuchakaniko anga anoba nibo uano na·a donga. Anga pringni grangrangko ra·e sagalni chel·batgipa bakrango dongoba, uanoba nang·ni jak angko dilgen, aro nang·ni jakra angko rim·chakgen. Andalara angko pindapchongmotgen ine, aro angni pilakchin donggipa seng·a wal ong·gen ine anga aganoba, andalaba nang·oni donnuja, indiba sal gita walba seng·a, aro andala aro seng·ara nang·nade apsangrik ong·a. Maina na·a angni ningni bakrangko dakaha, angni ma·gipani sa·tipo na·a angko pindapaha. Anga nang·ko mitelgen, maina angko dildil ong·gnigipa aro aiao·inmanani dakaha, nang·ni kamrang aiao·inmanani ong·a, aro uko angni gisik name dake uia. Iano Gitrang 139-ni pod 7-oni pod 14-ona an·chingna indake aganea. Isoloni an·chingara bachi katgen, bano dongnugen, badia biapo an·chingara kate chakgen? Darangba Isoloni kate chakna gita man·ja. Isol pilakkoni nike dongenga. Maini gimin ia gital bilsio an·chingko janggi tangna gita on·aha? Uan nang·na aro angna ka·sae on·dapgimin sal aro somaisa ong·a. Ua salkoba an·chingara gitcham salrang gitan daken namgija kamko ka·aian sal aro somaiko bon·ataiaha ong·a ong·ode, Noani chasongo bilsi 120-na sal aro somaiko on·dapeba olto donggija gita ong·aignok. Uni gimin gital bilsi, gital chanchiani, gital ja·ku de·ani, an·tangtangni kamko namdapatani ong·aha. Nang·ni gitcham bilsirango nang·ni chu·sokatna man·gijagipa kamrangko na·a re·mikkangtaie chu·sokatna kamko ka·ani ong·aha. Uni gimin, anga maini gimin ia gital bilsio janggi tangna gita man·aha, iako chanchibo. Nang·ni namani gimin ong·ja, angni namani gimin ong·ja, nang·ni maiaba gunko nikahani gimin ong·ja. Indiba, ian on·dapgimin somai ba bilsisa ong·aha. Uni gimin hai an·chingara ia Isolni an·chingna ka·sae on·dapgimin sal aro bilsirango hai an·chingara Isolni rasongna janggi tangna aro an·chingni pilak namgijarangko niplate an·chingara da·alo an·tangtangni papna skime grape gisik pil·e hai an·chingara gital dake janggi tanggiparang ong·na ine anga bang·gija agananiko iano matchotatani. Nisogipa sakantinan Isolni donge dakchakani aro patiani ong·china angni sika aro bi·ani ong·a.